Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Абон йе нусон бынатмӕ фӕндараст кодтой Бежанты Федоры, кӕцы фӕмард сӕрмагонд хӕстон операцийы йӕ хӕстон хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Мыхуыры хӕдзар банысан кодта йе нусон юбилей. Йӕ куысты тыххӕй радзурдзӕн сывӕллӕтты фыссӕг Наниты Асиат. Цхинвалы районы Тъбеты хъӕуы сывӕллӕттӕ адджын лӕвӕрттӕ райстой Митын Дада ӕмӕ Митын Чызгӕй. Абон Дзауы районы Бежанты хъӕуы фӕстаг хӕрзбон загътой сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг Бежанты Федорӕн. Хъайтары йе нусон бынатмӕ афӕнд раст кӕныны тыххӕй ӕрбацыдысты йӕ хиуӕттӕ, ӕмгӕрттӕ ӕмӕ йемӕ службӕгӕнджытӕ. Фыдохы церемонийы хайад райста паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан дӕр. Дзауы районы Бежанты хъӕуы йӕ ӕнусон бынатмӕ афӕндараст кодтой Бежанты Федыры, кӕцы фӕмард сӕрмагонд хӕстон операцийы йӕ хӕстон хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Фӕстаг хӕсбон зӕгъынмӕ ӕрбацыдысты республикӕйы къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй йӕ хӕстон ӕмбӕлттӕ, ӕмгӕрттӕ ӕмӕ хиуӕттӕ. Гаглойты Алан мӕсӕлӕй ныхӕстӕ загъта фӕмардуӕвӕг хӕстоны хиуӕттӕн ӕмӕ ӕввахс адӕймӕгтӕн. Федыры ӕмгӕрттӕ ӕрымысыдысты, уый куыд ӕгъдауджын ӕмӕ алы хатт дӕр ӕххуысмӕ цӕттӕ адӕймаг уыд, уыдӕттӕ. Абон Иры арвӕй судзгӕ стъалы рахауд. Абон Рӕукомбӕсты мӕсыгӕй рахаудта иу дур. Абон Ирыстоны дзыллӕ, Ирыстоны тохвӕллад дзыллӕ ӕнусон дунемӕ цъӕх-цъӕхид сӕрӕтмӕ фӕндараст зӕгъын, хӕларзӕрдӕ, куыстуарзаг, фӕллойгӕнӕг, хӕдзардарӕг, хъомылгӕнӕг фыд, Ирыстоны хӕстон ӕмӕ нӕ иумиаг бӕстӕ Стыр Уӕрӕсейы сӕрвӕлтау йӕ сӕр ныуӕндӕн чи рхаста, уыцы уӕздан хъӕбул Бежанты Елисы фырт Федя. Хӕстонӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрӕмбырд сты сӕдӕгай адӕймӕгтӕ. Федорӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъыны нысанӕн сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕйы ӕрцыдысты, кӕимӕ службӕ кодта, уыдон дӕр. Уымӕн йӕ ном ссис ӕхсар ӕмӕ хӕстон хӕс кадимӕ ӕххӕст кӕныны символ ӕмӕ цӕрдзӕн, рӕстдзинады ӕмӕ сӕрибардзинады сӕрыл дарддӕр чи дугъ кӕны, уыдон зӕрдӕты. К сожалению, я Федор лично не знал, но уверен, что он был настоящим воином. Благодаря таким, как он, до сих пор мы с вами спокойно дышим, спокойно живем своей бытностью. Как в Великой Отечественной войне наши предки победили фашизм, так и сейчас эта гадина вновь начинает разрастаться. И примеру тому Украина. Видимо, не все усвоили урок истории. Покойся с миром, Федор. Упокоит Всевышний твою душу. Федор уыд хӕларзӕрдӕ ӕмӕ ӕргом адӕймаг. Йӕ бон уыд алкӕимӕ дӕр иумиаг ӕвзаг ссарын. Йе мгӕрттӕ та йын аргъ кодтой, ӕууӕнк ыл кӕй уыд, уый тыххӕй. Сарӕзта боевой подвиг. Иуӕндӕсазы дӕ размӕ, дӕ разы кӕйдӕр сывӕллон куы фӕбада, ахуыргӕнджытӕ дӕ зонынц. Иуӕндӕс хатты мӕнӕ ма кафедӕ дӕр куы нӕ зӕгъай. Йӕ мад куы фӕкуса демӕ, уӕртӕ цӕрӕнбонты тридцать куы фӕкуса дӕ мад йемӕ. Куы сӕ зоной иуылдӕр Росы хъӕубӕстӕ, ӕви афтӕ нӕ зӕгъджынӕн мӕнӕ мӕхи сывӕллӕттӕй сӕ фылдӕр уарзын. Фӕлӕ сӕхи хъӕбулау ахуыргӕнджытӕ зӕгъут хи хъӕбулау. Федя, Федя хи хъӕбулау уарзтон. Йе скъолайы фӕудӕй, йе рыны онг дӕр Федя уыдис мӕнӕ афтӕ ӕгъдауджын. Хъӕуы цӕрджытӕ хорз хъуыды кӕнын чысыл ма куы уыд, уӕд нӕуӕдзӕм азты цауты рӕстӕджы дӕр ӕцӕг ирон адӕймаджы миниуджытыл хӕст куыд уыд, уый. Уӕддӕр ӕвдыста фидар удыхъӕд ӕмӕ зындзинӕдтӕм нӕ кӕсгӕ, алы хатт дӕр цӕттӕ уыд йӕ ӕввахс адӕймӕгты бахъахъхъӕнынмӕ. Мӕнӕ Хуссар Ирыстоныл саубонтӕ куы скодта, уӕд Федя сывӕллон уыди. Ӕз та йын дӕр ыл нӕ цыди, хофтамӕй уӕддӕр-иу сусӕгӕй дӕр иуалыгъди постытӕм. Лӕггад кодта йӕ Ирыстонӕн. Мӕ мӕ цы зӕгъын фӕнды? Мӕнӕ Солыммӕ хӕусе хӕстмӕ носыди, уӕдмӕ Сочи сорди. Мӕ иухордыгӕй ирон лӕг иски куы ниццыдис, уӕд-иу сын лӕггад кодта. Мӕнӕ спорты фӕдыл командӕ хосыдис, уӕд-иу сын лӕвӕрдта бахуыдта иуылдӕр. Мӕ иууыл дзурӕг у. Ӕмӕ йӕ фӕндыди йӕ Ирыстонӕн хорздзинад. Кӕнгӕ дӕр ӕй ничи кодта хӕстмӕ, фӕлӕ загъта ирон адӕм хъӕумӕ сты мӕ се хсӕн хъуамӕ уон. Бежанты Федор райгуырди 1983 азы Дзауы районы. Хъомыл кодта йӕ райгуырӕн хъӕуы ӕмӕ астӕуккаг скъола дӕр каст фӕцис ам. Уый фӕстӕ ахуырмӕ бацыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты юридикон факультетмӕ. Уый фӕстӕ службӕ кӕнын райдыдта милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды. Паддзахады сӕргълӕууӕджы барамындмӕ гӕсгӕ Бежанты Федор йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕгы майданӕй. Бежанты Федорыл цыд 42 азы. Ӕнӕ фыдӕй баззадысты цыппар сывӕллоны. Четкъуты Регина, Чехойты Альдина, Тадтаты информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта Сербийы президент Милорад Додикӕн сӕ паддзахадон бӕрӕгбон Республикӕйы боны цытӕн. Нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн сфидар сты хӕларадон ахастытӕ ӕмӕ мӕ ныфс ис нырӕй фӕстӕмӕ дӕр уыдон кӕй ӕнгомдӕр кӕндзысты нӕ адӕмты хӕрзиуӕгӕн, дзырдӕуы арфӕйы. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан йӕ райгуырӕн боны цытӕн раарфӕ кодта Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Михаил Мурашкойӕн, зӕгъгӕ, ӕхсызгонимӕ хъуыды кӕнын, раджы Хуссар Ирыстоны дунеон медицинон конференцийы нӕ фембӕлд. Ацы мадзал фӕахъаз дыууӕ бӕстӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрадты ӕмгуыстадӕн. Президентӕн загъта фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтыстытӕ. Ансамбль «Ирон» йӕхи цӕттӕ кӕны мӕскуыйаг фестиваль «Радость планеты»-йы хайад райсынмӕ. Ӕвзонг артисттӕ хъавынц нӕ республикӕйы культурӕйы рӕсугъддзинад равдисын. Уыдон жюрийы рӕгъмӕ рахӕсдзысты симд ӕмӕ зилгӕ кафт. Ӕппынӕдзух репетицитӕ, гастролтӕм активонӕй цӕттӕ кӕнын ӕмӕ ног номыртӕ. Сывӕллӕтты хореографион ансамбль «Ирон» йӕхи цӕттӕ кӕны фестиваль «Планетӕйы циндзинады» хайад райсынмӕ, кӕцы уагъд цӕудзӕн Мӕскуыйы. Сывӕллӕттӕ цӕттӕ сты ӕмӕ ӕнӕрхъӕц ӕнхъӕлмӕ кӕсынц стыр сценӕйыл сӕ хореографион арӕхстдзинад ӕмӕ сфӕлдыстад равдисынмӕ. Фестивалы уыдон сыххӕст кӕндзысты дыууӕ кафты – симд ӕмӕ зилгӕ кафт. Мӕскуымӕ фестивалмӕ ацӕудзысты 38 ӕвзонг кафӕджы. Сывӕллӕттӕ репетици кӕнынц райзӕрдӕйӕ, архайынц сӕ алы змӕлд дӕр арӕхстджынӕй сыххӕст кӕныныл, банысан кодта ансамблы аивадон къухдариуӕггӕнӕг. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд кафджыты уӕлӕдарӕсмӕ, уыдон хуыд ӕрцыдысты цыбыр рӕстӕгмӕ. Фестиваль будет проходить с 13 числа по 16. Конкурсный день это у нас 14 января, 13 выезжаем. Вот сегодня получили новую форму для мальчиков. Большое спасибо хочу сказать президенту нашему Алану Эдуардовичу. Непосредственно он нам помог, и мы пошили форму для мальчиков. Спасибо хочу сказать нашей администрации города. Еще отдельное спасибо хочу сказать родителям. Они каждый раз нас выручают. Сейчас тоже средства собрали родители, да, чтобы поехать на гастроли. Очень надеемся, что наши дети выступят хорошо и достойно представят нашу республику. Фестиваль «Планетӕйы циндзинад» ӕцӕг бӕрӕгбон суыдзӕн куыд сывӕллӕттӕ сӕхицӕн, афтӕ сценӕмӕкӕсджытӕн дӕр. Ансамбль «Ирон-ы» кафджыты ныфс ис, кӕй фӕуӕлахиз уыдзысты ӕмӕ сӕ арӕхстдзинад сценӕмӕкӕсджытыл стыр тӕлмӕнтӕ кӕй ныууадздзӕн, уымӕй. Четкъуты Регина, Гӕззаты Елена, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Сывӕллӕтты хореографион ансамбль «Сӕрмӕт» ссис ӕппӕтуӕрӕсейон хореографион фестиваль-конкурс «Рождественский экспресс»-ы уӕлахиздзау, кӕцы цыд Санкт-Петербурджы 6 январӕй 8 январмӕ. Ансамбль хореограф Тедеты Ацӕмӕзы разамындӕй жюрийы размӕ рахаста цыппар хореографион композицийы: Симд, Чызджыты кафт, Горский ӕмӕ Аварский. Кӕфтытӕ хорз кӕй сӕххӕст кодтой, уый тыххӕй ансамбль хицӕн номинацитӕ хорзӕхджын ӕрцыд цыппар фыццаг къӕпхӕны дипломтӕй. Мы достойно показали и представили нашу республику. И дай Бог, чтобы мы все так же с такой высокой планкой выступали и представляли нашу прекрасную республику. Делегации было 55 человек, значит, 51 ребенок и 4 сопровождающих. Цхинвалы районы Тъбеты хъӕуы культурӕйы хӕдзары банысан кодтой Ног азы ӕрбалӕуд. Сывӕллӕттӕ бацӕттӕ кодтой кӕфтытӕ, зарджытӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ. Уый тыххӕй сын Митын Дада ӕмӕ Митын чызг байуӕрстой адджын лӕвӕрттӕ. Ног азы ӕрбалӕуд у афӕдзы иууыл уарзондӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу, куыд сабитӕн, афтӕ хистӕр кары адӕмӕн дӕр, ӕмӕ йӕ ӕрвылаз дӕр банысан кӕнӕм хъӕлдзӕгӕй. Ахӕм бӕрӕгбонон мадзал уагъд ӕрцыд Цхинвалы районы Тъбеты хъӕуы дӕр. Адӕм ӕрӕмбырд сты культурӕйы хӕдзары ӕмӕ кӕрӕдзийӕн кодтой арфӕтӕ, сабитӕ зарыдысты, кафыдысты ӕмӕ дзырдтой ӕмдзӕвгӕтӕ. Бӕрӕгбоны уыдысты Ног азы сӕйраг символтӕ дӕр – Митын Дада ӕмӕ Митын чызг. Зымӕг дӕр балад, мӕнӕ цал дзӕбӕх чысыл хуртӕй, мӕнӕ уӕ бонтӕ хорз, уӕ бонтӕ, мӕ зынаргъ хӕлӕрттӕ, уӕ бонтӕ хорз, Эдгосӕн дӕр. Сабитӕ ӕзфӕраздӕронӕй дзырдтой ногазон ӕмдзӕвгӕтӕ, цӕмӕй сӕ фӕуа фылдӕр адджинӕгтӕ. Цӕутӕгас, митын дада, заз бӕлас, Ног аз нӕм ӕрцӕуа, фӕны урс-урсид бӕмбӕгджын кӕрцы, Алкӕмӕн нӕ хуын ӕрхаста аив хуынд дзӕкъулы басы, Кафӕм, зарӕм, хъуысы дард цины хъӕр фӕндыры цагъд. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг Бӕззаты Инал йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, ивгъуыд аз нӕ адӕмӕн уыд уӕззау аз, фӕлӕ нӕ ныфс ис ӕмӕ ног 2025 аз кӕй уыдзӕн хуыздӕр ӕмӕ арфӕ ракодта сабитӕн. Байрӕзут, бахъомыл ут, уӕ сӕрд разӕй ис, нӕ сомбон сымах стут. Мӕ сыгъдӕг арвы бын нӕ низ нӕ мастӕй сфӕсӕлӕт уӕ лӕвар кӕнӕд, мӕ уал аз дӕр-иу нӕ низӕй, нӕ мастӕй ма амондджынӕй сымбӕла ӕви лӕвар кӕнӕд ноджыдӕр. Амондджын ут, нӕ сомбон стут, нӕ ныфс стут, нӕ тых стут, мӕ уӕ ныфсӕй ныфсджын суӕм мах дӕр лӕвар кӕнӕд. Назбӕласы алфӕмбылай ракафыны фӕстӕ бӕрӕгбоны хайадисджытӕ равдыстой концерт. Джиоты Оксана, Куымӕридтаты Фатимӕ, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Йӕ 100 азы юбилей банысан кодта Мыхуыры хӕдзар. Ацы рӕстӕджы рауагъдад ныммыхуыр кодта дӕсгай мин алыхуызон тематикӕйы чингуытӕ ӕмӕ абон дӕр чиныгкӕсджыты зонгӕ кӕны, куыд зындгонд, афтӕ ӕвзонг фысджыты уацмыстимӕ. Мыхуыры хӕдзары иууыл фӕлтӕрддӕр кусджытӕй сӕ иу, фыссӕг Наниты Асиат. Уый нын радзырдта куыстуаты архайд ӕмӕ историйы тыххӕй. Ивгъуыд аз нӕ республикӕйы мыхуыры хӕдзар банысан кодтой ацы рӕзтыл 100 азы юбилей. Ӕнусы дӕргъы ам куыста не сфӕлдыстадон ӕмӕ техникон интеллигенцийы цалдӕр фӕлтӕры. Уыдоны хсӕн ис Наниты Асиат дӕр, сывӕллӕтты фыссӕг, публицист ӕмӕ тӕлмацгӕнӕг, Ирыстоны Фысджыты цӕдисы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны журналистты цӕдисы уӕнг, Хуссар Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕг, Джусойты Нафийы номыл литературон премийы лауреат. Наниты Иваны чызг Асиаты ном зындгонд у Ирыстоны. Сывӕллӕтты уарзон автор йе сфӕлдыстадон фӕндаг райдыдта рауагъдад Ирыстоны 1969 азы. Мӕ куыд баййӕфта советон рӕстӕджы тынг хорз организаци, 27 адӕймаджы дзы куыста, редактортӕ, корректортӕ, сӕйраг редактор, хистӕр редактор, директор, уым дӕлӕмӕ бирӕ чидӕртӕ, цыдӕриддӕр дзы кусджытӕ хъуыди, иуылдӕр дзы уыдис. Мӕ кусгӕ дӕр кодтой тынг активонӕй. Уавӕр дӕр сын арӕзта паддзахад тынг хорз. Мӕ афӕдз уагътам 900 мыхуырон сыфы. 900 мыхуырон сыфы. Мӕ уым уыди алцыдӕр. Ахуыргӕнӕн чингуытӕ, политикон чингуытӕ, зонадон чингуытӕ, аивадон литературӕ, сывӕллӕтты литературӕ, тӕлмац литературӕ фӕсарӕнтӕй. Наниты Асиат рауагъдадмӕ кусынмӕ ӕрбацыд газет «Советон Ирыстон-ы редакцийӕ. Райдианы куыста редакторӕй, уый фӕстӕ та техникон редакторӕй, стӕй та рауагъдады разамонӕгӕй. 2002 азӕй фӕстӕмӕ та у журнал «Фидиуӕг-ы» прозӕйы хайады хистӕр. Асиат у бӕрзонд моралон уагӕвӕрдыл хӕст адӕймаг ӕмӕ йын адӕмы хсӕн ис хорз ном. Типографы тынг ӕвзӕр ӕвӕрдта гӕххӕтт уӕздан у. Гӕххӕтт уымӕлад нӕ уарзы. Мӕ уым отоплени дӕр нал уыд йӕ хъуыдыты. Уыцы гӕххӕттмӕ йӕ зӕххыл байтыдтой, цӕмӕй йӕ магнит зӕхх ма ца, кӕннӕд ын мыхуыргӕнӕн нӕй. Иу номер дӕр никуы бафӕстиат уым журнал дӕр. Мӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Куыд уый зоныс, чиныг нӕ кӕсын, уый нӕ нысан кӕны абон, мӕ мах сом дӕр афтӕ уыдзыстӕм. Дуг ивы, ацы интернет адӕмы сафгӕ кӕны. Мӕ кӕддӕр бамбардзысты, кӕддӕр ӕй базондзысты, уӕддӕр фӕстӕмӕ чиныгмӕ ӕрцӕудзӕн адӕймаг, уымӕн ӕмӕ гӕххӕттыл фыстӕй лӕг адӕймаг, адӕймаг цы ӕхцондзинад райса, уый телевиденитӕ ӕмӕ интернеттӕ ницы сты. Ивгъуыд ӕнусы нӕ мыхуыры органтӕ, уыдонимӕ мыхуыры хӕдзар дӕр бавзӕрста алыхуызон рӕстӕджытӕ. Гуырдзыстонимӕ адӕмы ныхмӕлӕуды уӕззау азтӕ бандӕвтой нӕ рауагъдадыл дӕр, фӕлӕ ӕппӕты уӕззаудӕр азты дӕр йӕ архайд нӕ баурӕдта. Мыхуыры хӕдзары абоны коллективы сконды ис бирӕ ветерантӕ. Уыдонимӕ фӕллой кӕнынц ӕвзонг специалисттӕ дӕр ӕмӕ дарддӕр кӕнынц хистӕр фӕлтӕры хорз традицитӕ. Мыхуыры хӕдзары кусджытӕ Толик уый рагон кусӕг у, уый алцыдӕр ӕмбары ӕмӕ зоны, уый мӕм дис нӕ кӕсы. Фӕлӕ иннӕтӕ, сӕ директор дӕр, Бӕззаталан, мӕ сӕ техникон кусджытӕ дӕр, Сикъоты Лана ӕмӕ Джиоты Агуындӕ, Хӕудон сӕм сӕхимӕ кусджытӕ. Ацы дыууӕ чызджы афтӕ, афтӕ виппайдӕй сахуыр сты. Айдагъ мӕм афтӕ кӕсы, цыма компьютер дӕр ма нӕ зыдтой, цалынмӕ ардӕм ӕрбацыдыстӕм. Уым нал дзурын техникон ӕгъдауӕй чингуыты кусынц, аразынц, мӕ зӕрдӕ сӕ рухс кӕны. Мӕнӕн мӕ удхӕссӕг у лодыр адӕймаг. Ӕмбӕрстай? Ӕз ӕй бирӕ хӕттыты загътон, адӕймаджы исты аразын куы фӕнда, уӕд ӕхсӕв мӕ боны цыппармӕ ссӕдз сахат алкӕй фаг дӕр сты, алцӕй фаг дӕр сты. Мадон сты удыгас чызджытӕ ӕмӕ сӕм уый тыххӕй уӕлдай зӕрдӕ дарын. Алан уый дӕр куы зӕгъа берӕн, зӕгъӕм, мыхуыры дӕсны нӕу. Фӕлӕ кӕддӕр йӕ мыхуыры хӕдзары тыххӕй дзурыны сӕр бахъуыди цыдӕр ӕмбырды. Ма афтӕ конкретон ныхӕстӕ загъта, ма афтӕ фидар ныхӕстӕ загъта, ӕмӕ дзы мӕ зӕрдӕ барухс. Бамбӕрста хъуыддаг цӕй мидӕг и, уый. Уымӕ гӕсгӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй сӕ куыстхъомдзинад фылдӕр уа ӕмӕ сын уӕлейӕ хицауадӕй дӕр сӕ къух аразой. Мӕстӕй уыдонӕн кусын амонын нӕ хъӕуы. Мӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Мах дӕр арфӕ кӕнӕм Республикӕ Хуссар Ирыстоны мыхуыры хӕдзары кусджытӕн сӕ юбилейы кадӕн. Нӕ зӕрдӕ сын зӕгъы амонд хисӕрмагонд царды ӕмӕ сфӕлдыстадон ӕнтыстытӕ. Тыбылты Эльвира, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн хурбоныгъӕд. Знауыры районы бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Дзауы районы бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Къуайсайы бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Ленингоры районы бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 8 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.